Ei dol subo ekko punyo din, uposthit sodhormotan punnarthigun, tomar proshno oi pare, ado Boishakhi Purnima bo 11 tarik sorkari bondo, Akantipur Bonokutirot hitte jadi olo? Te siyen ekka guri bange suri hongor. Onibajjo karon bosoto Boishakhi Purnima dinno age age idu udjapon gora or. Karon olo Sitiyangot hoyek bojor olo tara phang guri, phang gorodon. Phang gurile mottun phang dai, senotte jei no paron. Te ebaro di ekbar jogajog gocchon, jogajog guri guroi te sinde gurilung. Bohubar tara phang sadon, ekbaro jei no parong. Te ekke judi no gele, poredi hode hode tara sidu hi obo, astan no thebo ar. Te committee hugu okko dagire phone gocchong. Phone gurinei honge, tumi Boishakhi Purnima dinno age age guri pariba na no pariba? Te tara honge, "Abonde paribong go." Te sei alochona gurinei siddhanto olo age age gorana noi de. Te ekke purnima to ene udjapon tin bhabe gora jai. Ek bhabe olode age age udjapon gora jai. Ditiyo olode jedinne purnima, sedinne gora jai. Ar purnima janar poredi, se porediyo gora jai. Siyen aro upolokko guri ar. Te iduo udjaponor upolokkoan oyede age age gorana. Ecche ei dol subo purnima dinnore upolokko guri bektigoto bhabe ebong sarbojonin bhabe iyot Buddho murti dan, songho dan, osto poriskar dan ebong pindo dan, jibito pranire jibon dan do, nanabido dan gurinei ar Buddhogonore bibinno puja parbon loi dol gurinei sroddha nibedon goccho. Ecche ei punyo dinot toma bekkunor bekti jibonot, poribaro jibonot, somajo jibonot, kormo jibonot, dejor dojor jibonot suk santi oi para. Ei lokko uddesho gurinei hiju dhormo alochona upostapon guribatte jangor. Dhormo hoda hobar agedi bego alochyo soron gorongor Tilok pujjo sei mohakaronik Orohot Sommok Sombuddhogonor ononto gun, dhormor ononto gun, songhor ononto gun. Sei poredi tomar amar bekkunor porom kolyan guru, ama ei Hilsa Digangot pittimit ajol molik ati Buddho dhormo punojagoronor mukpatti, jar obodan tomar amar bekkunor jinghanit optomi oporisim, sei jagat durlob Orohot porom pujjo Bonobhanter ononto ononto gunorasiyo soron guri kritoggota sroddha huji gyan boron mondoi ju ju guri bondona janangor. Ar ecche mohoti punyo onusthanot uposthit punyomoy gunottomo bhikkhu songho, durottun hayottun tudeye sroddha bola punnarthi upasok upasika brindo, bekkunor ei durlob dol monusyo jibon, durlob dol probojja jibon, sil somadhi progga loi, dan sil bhabona loi poripunnota onei, sukhomoi sarthok ok, ontime dukkho mukti nirban labor hetu lab ok, ei mongol ashirbad tarangor. Sei somare je lok uddesho guri Buddho murti dan, osto poriskar dan, songho dan, pindo dan, paniyo dan, jibito majjunore jibon dan, nanabido dan kormo goccho. Ei danadi kusol kormor punyor phole toma bekkunor Buddho danomoy punyo jebhabe gurine bornona gocche, se danomoy punyor pholani toma bekkunor jibonot nirban no jana porjonto lab ok. Jabotiyo loukik suk, ontime lokottor suk lab ok. Ar muri jeye tomar ma huledi, babo huledi, sor suri huledi, e halor ago halor sat bongso porompora gyati judi punyo bebar jagattan idu uposthit onei toma pokkottun, ama bhikkhu songho toppettun kritoggota moitri boron chitto loi punyo rasi dan didongor, punyo rasi onumodon guri জগতের সকল প্রাণী সুখী odok, toma bekkunor heye suk, mono suk, jabotiyo suk o sompotti lab ok, ar hojpeye po saba nadin pudin gorba gorbegun lega porai, sikka dikkai, uccho sikkai sikkito oinei manujor moto adorsoban gyani guni manuj odok, sotputro, suputro, sukonya odok, tumiyo oi paro. Bekkunor susto jibon, nirogi jibon, sugor jibon, dirgayu jibon, nirapotta jibon lab ok. Pittimit Bangladeshot ama ei Hilsa Digangot sadi madi suk santi protistito ok, onek jonmot nirban labor hetu lab ok. Ei ashirbad abaro Buddhottun, Dhormottun, Sanghottun, porom pujjo Bonobhantettun prarthona pei dinei, ama bhikkhu sangho toppettun, mo bektigoto pokkottun, moitri poron, kritoggota punno chitto loi, jonmo jonmantor orjito punyo rasi toma hito suk mongolor uddesho guri dan dinei, ashirbad prodan gurinei, Buddhor songkipto jiboni soho upodesh hoda alochona gorongor. Sroddha guri punyo mondoi omol dinei suni thago. Sadhu, sadhu, sadhu. Uposthit sodhormopran punnarthi upasok upasikalok, bekkune kom besi ei dinnore tatporjo hi hobor pei. Te bole tatporjo hi? Ecche ei dinnot Bhogoban Buddho jormo oye, jormo oi oi Buddhotto oye, sorboggota gyan lab gocche, ecche dinnot porinirban jiyegoi. Te iyen uju uju sinde gurile ekka guri sigon lage. Hintu siyeno bidire eto je guruttopurno ortho age, se tinano bidire homma je byapok guru gombhir ortho nihito age, je gyan lab gocche, gyan gurine sai, te te upolobdhi guri paribo de. Te ecche songkipto guri tumi bekkune jano, amiyo jani, Buddho obatte sele tar hi hi gun orjon gora pore. Sohoj noi, ekke kothin agatte. Te se agatte haman ekmatro Buddhoyo gocche. Te bole se Buddho obatte sele hi hi gora pore? Tumi babi so murot puri. 10chan dano parami puron gora pore, 10chan upoparami puron gora pore, 10chan poromatto parami puron gora pore. Endokke guri 30chan parami boron diron poripunno gurinei jokke ekke jogacche oi, aro attoan dhormo, attoan gun poripunno guri tha pore. Te se attoan gun, attoan dhormo hi? Buddho obatte sele poille manuj o pore. Aro manuj ole noi, morot o pore. Mile oleyo no obo, nobonchuk oleyo no obo, debota oleyo no obo, Brahma oleyo no obo, tijjok oleyo no obo. O puribare hintu manuj aro morot. Ei aro morot do obo obo, bana morot ole no obo. Hi hetu putto lage? Buddho desona denar sathe sathe, di line lega ta honar sathe sathe ekka orohot obo. Se punyan boro lage. Hoile sinde guri so, tinan. Aro siyen oleyo no obo aro. Se poredi he judi Buddho obatte sai, Buddho murtittun judi bor mage no obo. Pacchego Buddhottun judi bor mage no obo. Orohot gonottun judi bor mage no obo. Uju uju judi punyo guri guri bor mage siloban bhikkhuttun, othoba dayok dayika punyo gurile, tao no obo. Ekkere jibito Buddho lage. Mane bor magile jibito Buddhor samne bor maga pore. Hoile sinde guri to seran. Aro siyen loiyo no obo aro. Aro hattun probojja obo pare. Grihi guri judi bor magede oi mui Buddho, ei dano mui punyo loi Buddho oi parong para. Na, no obo. Abar probojja obo pare ni. Te aro probojja ole no obo, ama dokke ole no obo haja. Aro siyot tomar hi obo pare? Gyan lab gora pore. Te aro se dhyan lab gurileyo noi aro. Aro sot hi lage? Probol iccha shokti lage. Noi tyagor gun lage. Aro siyan oleyo no obo. Aro ekkan lagibo, Buddho hotte odommo iccha shokti. Endokke gurinei judi attoan dhormo, attoan bisoy, attoan gun boron dilo noi di oi, sokkete Buddho ni bor donne, ashirbad donne, sadhu, sadhu, tui onagote Buddho obe. Te suot te tara Buddho bongsor goda details ani hoi diba. Hokke obo goi, ta nangan hi obo, ta ma ta bai hi obak, ta poribar hi obo, ta pobo honna obo. Te sot ogro srabok, moha srabok, ogro srabika, moha srabika, sroddhaban dayok, sroddhaboti dayika honna obak. Ini guri ekkere dole hoi dibo. Te tor ayu huddur obo, sason huddur obo, ekkere dole hoi dibo. Te ama Buddho yo se 30-an paromi boron diron guri, puron guri, Bessantara raja sej jormo diye. Tar pore te Tusito sorgot jiyegoi. Tusito sorgot jeyegoi, sidu obosthan gorelloi. Okto ejok, okto ejok, okto ejok, okto ejok. Te Asari Purnima dinne sopno joge matri gorbot protisondhi grohon gocchegi. O, te grohon gurinei, te se agedi abar debogone prarthona gora diyon. Ena bade noi. Prarthona guriban do. Bile songsaran goda pap, haram manuje duge, nirjaton, nipiron, ogyan, goda buri jeyegoi, buri jeyegoi, buri jeyegoi, no pare para oye. O Buddhangkur, o Prabhu, ei muhurte, ei somoye tor monusyo logot jormo lona jodo bole proyojon oye, dorkar oye, ama bekkuno pokkottun bor prarthona magir, tui sidu jormo lonei ogonito osongkho osongkho debo manobor dukko muktir mukti sat degoi. Inik gurinei jokke bor magon, prarthona goron dore balidi. Sokke te abar Poncho Mahabilokon gobir sinde gore. Te mui tomare hombe sittun ekkan sikka pei. Je hono hoda, je hono ham, je hono sinte tumi judi goro, hoda ho, othoba ham goro. Guribar agedi ekkere jodo bode guri gyan joge sinte goccho. Gyan joge judi sinte guri guroi, sotto mitti siyot ekkan udi ebo. Gobesona gotte gotte, porikke gotte gotte, jachai bachai gotte gotte, kusol okusol ba pap ba punyo, siyen udi ebo. Jokke udi enei toma gyano jalot, gyano porikke gotte, jokke dhora puribo, sotto bole punyo, sokke te se sinteyan guriba, se hodan hoba, se haman guriba. Endokke gurinei judi ham goro, hoda o sinte goro, ei siyanor maddhome idu suk ebode, suk ebode, suk ebode, suk ebode, duk no ebo. De, te prarthona goranar poredi gobir bhabe sinte gurilo. Sinte guri guroi pachan tara sinte goron. Mane pachan bisoy boron biron poripunno guri Changma dagi aaj jokkol guri age na nei? Tara sebakke poilledi pittimit jidukkun dib agon 500 dib. Se dibor moddhe Jombudippo thik age na nei hoba? Seba agede. Jombudippo bole Buddhadi gyani guni mahapurushgone jormanar urbor jaga. Sei jagagan bottomane age ki nei? Bulle seba. Te ditiyo sebakke tara ma bappun jai jukkol agon na nei? Ma bap annaje tara jachai bachai no goron. Ekke sat bongso porompora porisuddho. Jodo bode dharmik, jodo bode gom gyani, siloban, siloboti lagede. Sinikke ma bap jai jukkol agon na nei? Sinikke san. Te siyen judi thik thele o, tale diyen thik age. Abar sebak bongso. Te bongsobor moddhe tara bachai goronde Khottiyo bongso, Brahmon bongso. Te bongsobo sebak. Te aro siyen sanar poredi Buddhogonor utpotti onar jormana upojukto kal hina. Okto na beokto ai. Siyen sebak. Se poredi se bakke matti, mabor ayushkal. Te bekkani map jop guri guri ses oi, judi pachan judi thik thak ready thai de oi, jukkol thai de oi, sokkede tara siddhanto lonne, hi age sale mui jonmemmo. Ei ama Buddhobo Asari Purnima dinot sopno joge matri jotorot protishondhi grohon gocchegi. Te grohon gurinei 1 mas, 2 mas, 3 mas ebabe guri gelo, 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 gelo. Poripunno oye 10 mas 10 din, tar poredi bhumisto olo. Bhumisto oyeyo pitri ora bujol diyegoi. Se somoye tarar rajpurohito, dhormoguru, Rishi Kalo Debol parapang. Oyo. Ei, te Kalo Debol risiye se somoye olode sorgot bisram gorer loi de. Buddho, iya, indi Bodhisotto Siddhartho jormo onar poredi, e sidu debeda une ekkere hujiye anondo utsob gorodon. Te hoide eto hitte anondo utsob, eto hitte hoi hulla hi oye? Ei sokkene debeda une sokkene hoyon, monusyo logot Buddhangkur, Buddho obo, Siddhartho jormo loye, te Buddho oi osongkho osongkho pranigun dugottun mukto obak, sei anonde, anondito onei, huji guri agede. Ei siyen sunanar sate sate ei gelo goi. Te se agedi olode gone don agede ai. 64 jon sudokko brahmone gone don. Hobar agedi. Onar poredi bole 1800 jon brahmon dakke. Suddo donede, dagi dugoi, agore sot gone don. Bego sigon brahmonye nangan bole olode iye, Sudotto. Ei se Sudotto brahmonye ekkan hoda hoye. Otte jedinne te jormo ole Buddho olor ekkan mohot gun olode obago uttor mukkidi guri tara sat put banon de. Uttor mukkidi jan de ar. Onar sate sate tara hoda hon. Sat put bari uttor mukkidi guri jeye, amo gobar aide. Je joi, phuj dile poddo phul, phuj dile poddo phul, phuj dile poddo phul, satto poddo phul madittun gai gai utponno onde. Sen madat je joi, suot sotte, bojjo nirgos, Megmondro, honde, Singhonat honde bole, birat birat sobdo gurinei hoda hoye. Jormo oye hoda hoye. Buddhogone jormo oba hoda hoye hoda. Tara sen ekkan dhormo hoda. Ei suot hotte hi hoye? Aggo hamasmi. Setto hamasmi. Ba jetto hamasmi. Setto hamasmi. Ayang antima jati. Suot hotte de. Ayang antima jati. Natthi dani panabhabo. Ei hodan hoye. Siyen ortho hi? Aggo hamasmi mane mui ogro. Bego dangor uan. Mui ogro. Aggo hamasmi. Jetto hamasmi. Jetto mane mui josto. Bego dangor u. Tar pore olode setto hamasmi. Mui sresto. Sindori do dhormiyo hotte. Se hoittedi ole rigi jeye. Uttor, dokkin, purbo, poschim, ugure tole. Te suot ta dokke hi odonore dangor no dege. Bana oye, oye yo, te sen hobor pai to. Mane hen dokke ai de. Te hi odon ta dokke dangor, ta dokke josto, ta dokke sresto te no dege. Hen no degine sot hotte, ayang antima jati. Iyen mor sej jormo. Hotte to. Iyen mor sej jormo. Natthi dani punabhabo. Te se hotte mor ecchettun duri ar, ei jormottun duri ar puno jormo nei. Sinde guri to oye se hodani hoye. Iyen olode onar sate sate hoda hoide, hoille hodagan. Eni gurinei ode, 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 olo, goni dilak. Ho pubo songsar dhormo tyag gurile sommok sombuddho obo. Judi gorot judi thaide oi grihi guri, griho tyag no gore Chakraborti raja obo. Tobe ho pubo judi serbo nimitto dege, serbo nimitto deganar sathe sathe obhiniskramon guribo, mane songsar dhormo tyag guribo. Siyen jokke hobor peye, ghosona guri di pelle. Buro je no paribak, telagat. Bedigrosto manuj je no paribak, mora manuj je no paribak, sonnasi je no paribak. Goda siyen ghosona guri di pelle de. Enik gurinei 1 bojor, 2 bojor, 5 bojor, 6 bojor, 16 bojore, 16 bojore jahate songsarot aboddo onei se sittobo no eje para, jadi madi buani di pelle 16 bojore. Te 16 bojor ghor songsar guri, 16 bojore ar. Enik guri jade jade 29 bojore ta huli olo. Boyos 29 bojor. Rahule oi jiyegoi, ei sidinne oi jiyegoi, serbo nimitto dekki. Deganar sathe sathe sedinne redot rajyo dhon tyag guri gelogoi. Eje joi kotor nirolos sadhona gocche. Je sadhona Krishna sadhona hoide ai de. Mane dugor moddhe ekkere thum, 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 thum. Sorboccho kotor. Jen ekkere agatte kotor, jen ekkere thum age, se thuman gocche goi. Se thuman gurinei bana roye oi je arani, arun aro saman. Hoda sokkuno sombondoi, hoda arun dega jai, bugo ar dago ar, hiye ja ja ar agede tani dega jai. Ei, satto hoda sunle goi. Henge da, oi nole ekkere duot bada gele, duot pore juro. Ar no udi ara. Jokkene ekkere ses. Hoto sadhona gurilo. Sai diyo, no, no, thum gocche do. Inik gurinei no obo. Te sotte hobor peye. Te moddho pondha obolombon gocche. Inik gurinei gotte, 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 atte gurinei jokkene purnima din ecche bole ni. Krishna pokkho thum oinei, Shukla pokkho suru oiyo. Jotoi purnima sanan bare, totoi bole tar heye bol peye, monan bole gom. Jotoi mane purnima barer, totoi te gom lager, gom lager. Te last-e jedinne 14 din oye purniman. Mone hotte te hamakkai gurinei je lokko uddesho gurinei sorbogotta je lab guribatte ecche, lab guribo, lab guribo. Kamonane age age ekkan jannati hom de ai sammo hoda. Se dinne, 14 dino pore 15 dinne, dokke opora sudota dokkene, payos dan degoi. Ei payossan bole bhag gurinei 49 goracche. Anar sathe sathe emon mon prophullo oye, emon hiye bol peye oye, ei se dinne redot gocche. Ei bacche bacche prothom jamot, prothom jamot peye jiyegoi ekkan bor sompot, jatissor gyan. Ditiyo jamot peye jiyegoi suti utpotti gyan. Endokke gurinei gyan oyeyo, Buddho oyeyo age. Gyan oye sorbo prothom hoda hoyede udan gatha. Aneka jati sangsara sanda bisang anibisang gahatara kanga besanto dukkha jati punappunang. Ei gathabo prothom Buddho onar poredi oye. Mane o griho karok. Griho mane honna ghor banai, hali gochere. Hali gochere honna ghor banai, mane ei jibonan huttun sristi oye, hene sristi oye, hitte jorma, hitte more. Iyen togade, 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 jothajotho gyan no thana harone, bohubar jorme peyong, jormele duk. Jormele duk peyong, jormele duk peyong. Hintu jothajotho sommok gyan no thana harone, mui hali gochere suk no pang. Ei je togade togade hali gochere suk peyong. Mistri bore ai de. Te mistri bo honna? Trishna nai de. Trishna asokti ecche mui hobor peyong. Hobor peboi, tare churno bichurno gore peleyong. Goror upokoron bek saj goriyong. Mor ar hono dhormo nei. Mui sommok sombuddho. Ei se gatha bujen hoi. Te last-edi inik gurinei onar poredi edo suot bhalo sapta roye. Tar pore te dhormo desona dibatte abar annajo dhormo desona no don. Brahma gone prarthona guri pande. Prarthona gorana pore sen aro dhormo desona don de ai. Tara sinde goronde mo dhormoan do guru gombhir, bujibak ni, manibak ni, palibak ni, sinik ekkan chittor moddhe udoy oide aide. Jokkene ta sintean udoy obo, Maha Brahma hobor panar sate sate pang gore. Ei pang gurinei te suru gore, suru guriboyo, ei sot oide, ei Dharma Chakra Proborton. Te ama Gautam Buddho Dharma Chakra Proborton gurinei, Konnayo Bhante so 18 koti debota Brahma margo phole protistito oyon. Enik gurinei 45 bojor porjonto nirolos, hoto duk hosto gurinei dhormo ide bekke guri jeye, prochar guri jeye. Sei prochar guri je dhormo olode 84,000 dhormo skondo, sibe oyegoi Tripitok. Mane Buddhor upodesh hodani ekkani Tripitok oi jeyegoi sibe. Legan lipiboddo oi jeyegoi de. Senik gurinei 45 bojor porjonto dhormo prochar gurino boyos olo hodo 80. 80 bojor oyeyo ghosona guri di, tar poredi ecche dinot porinirban di. O, te ekko porinirban debar agedi sej hodan hi hoye? Sej hodan hoyede, "Handa dani bhikkhavo amantaya, handa dani bhikkhavo amantayami vo bhaya dhamma appama, bhaya dhamma sankhara appamadena sampadetati." Hoto bhikkhu lok, tomare sombodhon guri hongor. Sokol prokar sanskar, sanskar mattei hoysil onitto, duk ba onatta. Tumi opromador sohit sokol prokar kormo dol guri sompadon goro. Iyen olode Buddhor ego sej hodan. Ei sej hodanor ikke olode tomaidu alochona ekka guri hom de. Te ikkene do pittimi songsaran do subide noi o. Mock drill. Ikko sibe sobdo ase de. Mock drill. Se sobdo boro to ne bujana hon noi bak, jara mada udo goro, paper potrika poro tara hobor pebo. Mock drill hare hoi? Mock drill ikkine hudu ghosona gocchon Bharodot. Bharot Pakistan juddo no soler ni. Mock drill hoide olode joruri hono prakritik judi poristiti udbhob oi, siyen oi pare juddo, oi pare siyen prakritik hono durjog, bhumikompo, ognikando, sontrasi hamla. Sen dokke judi poristiti udbhob oide oi, nijor attorokkatte, poriyere sahajjo guribatte, sen dokke sikka, training gora jai, sini sigan de. Onekkene do poristiti Bharot Pakistan harap, juddo soler. Je hono somoy, je hono muhutte bor juddo mukke jei pare, bor juddo mukke jei pare. Te ekken nagorikkune hi guribak juddo ole mane? Sini tara training don. Ole dole mane jate jaga taga ghor don nirnoy guri no paron. Juddo oye siren no bajei dibo sohorot. Siren di sate sate current bondo guriba. Judi hamla goron, sot judi sommukhin ode oi, ahoto oyon, tumare uddor guriba, sohojogita guriba. Ar judi hure donde oi, ecchon nirapod bunkerot tumi asroy loba. Hudu hudu ei ame khondokalin hospital-o dokke sikitsa iye, hudu iye guriba, sahajjo guriba, sohojogita guriba, sikitsa diba. Siyen olode training gorande. Te mui ekkene hongotte amar tomaro rogottun mukto obatte Bhogobane jeni Buddho hodani hor guri di jeye. Mane hoi di jeye ai. Hon moddhe ekkan hoda hub guruttopurno, orthopurno. Se orthopurno guruttopurno olode hi? Panchashil palo, punyo goro, dan goro, bhabona goro, joto prokar khudro no khudro kusol kormo age, isu goro, goro, goro. Hiya, hitte? Je hono somoy, je hono muhutte amar mrittu oi pare. O, moron tomar rog bedi, hobor didi noi jeno, bipod tomar hobor didi noi jeno. Te hobor didi noi je jehetu ekdin do hamakkai bekkunottun mora poribo, moribo, hono sondeho nei. Sekken amar mononore ebong poroborti dol ekkan jibon lab guribatte training hi gorana? Ei Ponchosil somare jodi khoma moitri gyan, ei je Buddho lastedi je upodesan hoji, je hono kormo gotte siyen opromador sohit goccho. Opromador tole sotorko, kayik songjoto, bachonik songjoto, manosik songjoto. Emon gurinei utkar sotorko gurinei kormo goccho, je kormoan obode hamakkai gurinei punyo kormo, punyo ham. Se punyo kormo, punyo hamottun oi manjor jinghanit, manjor hi hoide, suk utponno oi. Te sei judi suk utponno ole mane hi obo? Tumi suge suge uottun mukto ode, uccho obode age. Te uccho oi para toile kine amar tomar koroniyo kortobbo hi? Punyo gorana, sil palana. Te silor moddhe Ponchosil, jiyen hoyto loukik bhabe, lokottor bhabe hoye Ayushman Niyaniko Bhante bo, sundor gurinei sabodan te hoye, ole silpo sikka bisoye. Tumi so Japanore, tumi so bor bor dejchanire, tara je unnoti, tara je sresto, tara je dhoni dej, tara je gom dej oye, sebar moto pittimit nami dami dej oye, biswobikkato dej oye, porasoktir dej oye, silpo bidyar ekkan mohot gun. Silpo bidya gun thele bekti, poribar, somaj, jat, dej, doje unnoti, suk somriddhi oide. Seni gurinei gomani dorana, harap pani dorana. Ekke mod dile dokke, tomar amar ekkan mui sinte gurinei ubarat hongotte. Jidu jidu gorot diyo, manya gorot de. Sange Buddho gore jot tara palan. Sangmo no Buddho palanan, ekka mone no gore. Adong, hajong, dol no lage. Hi thonde yo hi ekkere. Mane sela sela dokke lage de ai. Dol niye lage de. Tumi seiyo, Thailand-unore seiyo, Burmese-unore seiyo, Sri Lanka-unore seiyo. Ebong Chinese, Japan-un Buddhist agon na. Buddho bo asonan emon dol guri ragan, emon dol guri saje guri ragan. Aiga, digile chitto romito oi, chitto pobitro oi. Sangmo no Buddho palanne asonani digile goi, age de sroddha niyo. Mane, kumi jai dia. Te jettun duri mui honde, jemon ama huji, ei ama hi hon. Mor do sopno olode, iccha olode, porikolpona olode, ei Hill Sadigangot ejo enikke dol hiyong nei. Iyan ama hi hoi para. Ugure ugure ole yo hintu bidire hintu serokom gurinei guri. Hiya? Buddho bo sot jebago manuchune jate budro monan dol oi para. Oso dukko monan suk oi para. Oto engineer jera hone te otte 5-6 de solak tela yo bana salan. Te siyen hi goi, bana salan dole gome dale thik guri dibatte, dol guri sajebatte ai. 5-6 de solak tela. Te aro siyot tomar Buddho asonani age de. Te tiles ani bekkani loi jeye. Ikke bana lagele obode ai. Te ecche hille do thum obar hoda. Te otte Hill Tracts-ot jate ama Kantipur Bonokutiro Buddho bo asonan ebong ta room-o dokke hono jagat noi para. Oleyo ei poredi obo goi. Mane oleyo ittun sene diginei hono jagat te ittun dol unnoto guri obo. Te goto aro bodi alon degong. Ajjo bodi tiles ani ekka soi jar. Ajjo bodi tiles ani dokke lagebonge, mane iye. Siyeni ekkan 14,000 de. Oi Buddho sot jeni lagebong, 16,000. Te otte se dokke guri judi Buddhore ami sroddha somman gourob guri rage pari. Te Buddho hodani judi duri pari, ekkere jibonot no thugiba, idu jidi bade. Jibonot honodin hono somoye porajito no oba, joyjukto obade. Porihani no obo, unnoti obode. Te Buddhore sini guri ami bekkune ta sroddha somman guribo. Ecchettun duri honde, protiti gorot do tumi Buddho palo. Ekka se hojora mojora adong guri dokke guri no rageyo. Dol guri ekka ason banenei. Sundor guri sajenei Buddho sobi ami hare hare puji de, Buddhore puji, Upogupto Bhantere puji, Sibuli Bhantere puji, ar Pujjobon Bhantere puji. Te ei bhantegun ba Buddho lagi emon dol guri rageba, Buddho bo room-ot asonot gele mane, jimman je gorot hocche bajo, torka turi goro. Se mono dukkani sot hoyo, jai para. Mane Buddho asonan sebayo, ei je gorot je ekka gobbe bal bai, mono duk guri thago, duschinte guri thago, mada udone guri thago. Sot jebayo jahate monan dol pobitro mone para. Ei dol guri dol guri sajeba. Ekka sajeye goi. Tar poredi hiyongot gele sange, eno agedi hoyong, hi Changma nei hiyong tiyong hom suron. Poriskar porichonno hom goron de. Te siyen guriba gele mane hono hiyongot Buddho bore bondona guriba. Mane je hono hiyongot gele Buddhore bondona guriba. Marma dore siyonge. Direct tara bhante bondona no goron de. Age Buddho iyot ecche na si, mone no guriba tui, Buddho bore age guriba. Te mone guriba. Mane tara Buddho bore age pradhanno don de. Siyen je haram noi to gom noi de. Te sini kore ami jodi Buddhore sonman gorana, ugure ugure puja parbon iyeni jiddur gurile dol oi, sittur aro dol obo, gom obo, ami jodi ta hodani dhuri pari, pale pari. He Buddhor sasono bidire jormana, Buddhore lagot pana, mane hule ejana, Bonobhantere lagot pana, sob kete sartok obo de ai. Seni gurinei tomar amar jinghaniano jahate sartok oi, sukhomoy oi, ei kamona ragenei toma sidu suk ok, mongol ok, nirban labor hetu ok, ei ashirbad prodan gurinei dhormo alochona hoda thum guri dilung. Sadhu.